Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Salah seorang warga Jalan A Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah mengeluhkan bau kada sedap nang keluar matan bawah rumahnya. Warga nang bermukim bahigaan lawan pusat perbelanjaan Duta Mall ini sudah beberapa hari terakhir aliran banyu di bawah rumahnya menimbulkan bau nang diduga berasal dari pembuangan limbah dari pusat perbelanjaan tersebut. Parensia, salah seorang warga Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, mengeluhkan bau kada sedap nang keluar dari matan bawah rumahnya. Warga nang bermukim bahigaan lawan pusat perbelanjaan Duta Mall ini wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa, 17 Desember 2024, memadahkan sudah beberapa hari terakhir aliran banyu di bawah rumahnya menimbulkan bau hingga maulah pusing wan mual, ditambah dengan warna banyunya nang putih pekat. Parensia menduga bau kada sedap ini berasal dari pembuangan limbah dari pusat perbelanjaan tersebut. Bahkan warga pun sempat melaporkan keluhan ini kepada petugas pusat perbelanjaan, tetapi hingga wayah ini masih belum mendapatkan tanggapan. Bu, ini melihat bau, apa, mencium bau tak sedap ini sudah berapa hari, Bu? 2 harian nih. Sudah 2 harian. Ini karena apa, Bu? Dugaan sementara. Dugaannya itu pembuangan limbah ini pang. Dari? Dari sebelah nih, cuma dari mana, Duta Mall apa Transmartnya nih, kami nggak tahu kan. Terus apa susah tidur kah pian jadinya dengan adanya bau ini, apa aktivitas susah kah, kayak gimana? Nggak tahu, masuk dalam rumah, yo. Oh, baunya sampai dalam rumah ya? Dalam rumah, kalau kita buka lawang tuh masuk baunya. Anu, pusing, ngemuak gitu, mual. Jadi selama ada bau ini, pintu ditutup terus? Mulanya kami kada tahu kan apa yang bau. Tadi lihat sih baunya kayak itu warnanya. Nah, itu. Bu, selain bau tadi apa juga yang mengganggu, Bu? Pengerjaan kah? Ada suara kah? Iya, itu suara-suara ini pang, inya mengerjakan ini anu tengah malam. Kada jam kerja tuh nah, tengah malam sampai subuh. Sudah berapa lama ini, Bu? Ini kalau ini ada pengerjaan, ini kayak itu terus ya. Kalau limbah ini, Bang? Limbah ini 2 harian nih. Sudah 2 hari terakhir ini lah. Keluhan pian sudah pian sampaikan kah ke pihak sebelah? Kalau yang dulu-dulu tuh sudah pang, tapi ya kada itu pang. Tidak digubris. Tidak ada tanggapannya sama sekali kah, Bu? Kada ada pang. Soalnya kan ada di belakang ada jua anu keluaran banyunya merembes jua. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alip Yos Palob, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 20 Desember 2024, memadahkan, habar adanya bau di lingkungan permukiman warga ini sudah diterima wan ditindaklanjuti dinasnya wan instansi terkait lainnya. Dinasnya masih menunggu hasil pengujian laboratorium serta pengawasan wan pengecekan terkait asal bau menyengat tersebut. Terkait limbah yang ada di laporan masyarakat, kita akan balance itu nilainya, baik laporan masyarakat maupun pengelolaan di DM. Jadi kita tidak berpihak mana-mana. Nanti kita lihat, dan sudah kami lakukan cek kemarin, pengambilan sampel juga dilakukan. Kemarin insya Allah 10 hari ke depan, 10 hari ke depan ada hasil dari lab kita. Jadi kita lihat sebenarnya yang mana nih yang bujur kayak itu nah. Jadi kami kada berpihak ke mana-mana, laporan masyarakat kita ambil dan dari pihak Duta Mall juga kita, apa, kita ambil gitu. Jadi titiknya nanti kita serahkan, kalau toh nanti ditindaklanjuti oleh pihak berwajib, silakan. Kita hanya memberikan fakta-fakta itu aja. Rekomendasi aja, Pak. Rekomendasi aja. Tapi sudah diambil, Pak? Sudah kita ambil setelah kemarin laporan, langsung kita ambil. Kemarin kita ambil sekitar pukul 10, kita ambil datanya, jam sekitar 11 lewat lah. Pak, kalau dari pengalaman itu tuh memang lah, Pak, kalau memang limbah ini berasal Dan mungkin kan bisa di sana, bisa dari pihak rumah sendiri gitu kan. Kita kada bisa menuduh dari limbahnya apa, pihak Duta Mall ataupun dari pihak masyarakat, karena kita kada, kita yang penting ngambil nanti sampelnya, nanti kita lihat apa memang itu dari limbahnya dari Duta Mall atau limbahnya masyarakat itu sendiri gitu. Pak, kalau terbukti itu ada sanksi, apa ya, sanksinya apa? Kalau kita tetap sanksi pemaksaan pemerintah untuk melakukan perbaikan-perbaikan terhadap apa, pengelolaan limbahnya. Alip Yos Palob menyatakan, dinasnya akan memberikan sanksi tegas jika terbukti asal bau menyengat tersebut berasal dari pusat perbelanjaan Duta Mall Banjarmasin.